Talman, Alexandra Fölk har frågat mig om vilka politiska initiativ jag ser att det är möjligt att ta i internationella institutioner som EU och FN för fred och trygghet i Amhara-regionen. Jag vill först understryka att jag delar Alexandra Fölkers oro över situationen i Etiopien. Konflikterna i Etiopien har under de senaste åren haft förödande konsekvenser för civilbefolkningen och förvärrat den redan svåra humanitära situationen i landet. De allvarliga övergrepp och kränkningar mot de mänskliga rättigheterna, internationell humanitär rätt och flyktingrätt som Alexandra Volker ስለ አማራውና በአጠቃላይ ስለ ኢትዮጵያ ያነሳችውን ጥያቄ ነው የምመልሰው። በዚህ አቀራረቧ ላይ ሙሉ በሙሉ እስማማለሁ። በአማራው ላይ የሚደረገውን በደል ጭፍጨፋ ሁሉ ከሷ ጋር እስማማለሁ። ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የሰው ልጆች መብት መጣስ አሳሳቢ ከመሆኑም በላይ የጠየቀችው እሷ በአውሮፓና በዓለም አቀፍ ድርጅቶች በኩል የኛ መንግስት ምን አይነት ስራ ሊሰራ ይችላል፣ ምንስ እርዳታ ሊያደርግ ይችላል ይሄ ችግር እንዲቀረፍ የሚል ነው። ሐሳቧንና ጭንቀቷን እካፈለዋለሁ በዚህ በኢትዮጵያ ውስጥ ያለውን ችግርና መከራ እንዲሁም በተለይ በአማራው የሚደረገውን ግድያና ጭፍጨፋ ይላል። omedelbart upphöra och ansvariga behöver ställas inför rätta. Jag delar även Alexandra Fölkers oro över den nuvarande situationen i Amhara-regionen där civila alltjämt drabbas av våld och brist på förnödenheter. አሌክሳንድራ ቮልከር ያቀረበችውን ጥያቄ እንዳልኩት ሙሉ በሙሉ ስማማበታለሁ። በዚህ ወንጀል ላይ የተሳተፉ ባለስልጣናት በሙሉ ለህግ እንዲቀርቡ እንሰራለን። ያለው ችግር ከባድ እንደሆነ እናውቃለን። ያንን እንዲቀረፍ አብረን ከዓለም አቀፍ ድርጅቶች ጋር ለመስራት ዝግጁ ነን ይላል። Utvecklingen i Amhara-regionen och andra delar av Etiopien visar att fred i Etiopien inte kan byggas region för region. ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ችግር በተለይ በአማራው ጋር አሁን የሚካሄደው የሚያሳየው ምንድነው? ኢትዮጵያ ውስጥ በተለያዩ ቦታዎች ብቻ በተናጠል ሰላም ሊወርድ እንደማይችል ተገንዝበናል። በአጠቃላይ በአገሪቱ ሁሉ ሰላም ካልወረደ በተናጠል ሰላም ሊወርድ እንደማይችልና ያ በተናጠል የሚደረገው ሰላም ዋጋ እንደሌለው ጥቅም እንደማያመጣ ነው የተረዳነው ይላል። Politisk lösning som kan möjliggöra en hållbar fred i hela landet inklusive i Amhara-regionen. Sverige bör tillsammans ስለዚህ ሰላም ሊሰፍር የሚችለው በአጠቃላይ በአገሪቷ ላይ ሰላም ሲሰፍር ነው። ይሄ ከሆነ አሁን በአማራው አካባቢ ያለውም ችግር በአጠቃላይ በአገሪቷ ላይ ችግሩ ሲቀረፍ አብሮ ይቀረፋል። Tillsammans med EU och FN en fortlöpande dialog med den etiopiska regeringen och relevanta aktörer för att uppmana till politiska lösningar på konflikterna i landet. ከኢትዮጵያ መንግስት ጋራ እየተነጋገርን ነው። አጠቃላይ የሆነ በሰላማዊ ድርድር ተደርጎ ሰላም በሀገሪቷ ላይ እንዲሰፍን ንግግር እናደርጋለን በጋራ ሆነን ከተለያዩ ዓለም ድርጅቶች ጋር። Både vikten av fortsatt genomförande av fredsöverenskommelsen mellan den etiopiska regeringen och Tigray People's Liberation Front, TPLF, av en bredare politisk lösning som inkluderar fler aktörer. የተጀመረው ከትግራይ ጋር የተጀመረው የቲፒኤልኤፍ ጋር የተጀመረው የሰላም ድርድር መቀጠል አለበት። ያ ድርድር ደግሞ ሰፊውን የኢትዮጵያን ህዝብ በሙሉ ማጠቃለል አለበት ነው የሚለው። Dialogen är Sveriges och EUs bistånd viktiga verktyg som används för att stödja de processer som Etiopien inlett för att främja nationell dialog, säkerställa övergångsrättvisa samt genomföra avväpning. Det med EU och FN konsekvent till att utredningar görs av de brott som begåtts mot mänskliga rättigheter, internationell humanitär rätt och flyktingrätt samt att ansvar utkrävs. Upprätthållande av de mänskliga rättigheterna i hela landet och gedigna processer för ansvarsutkrävande och övergångsrättvisa är grundläggande för att säkerställa en hållbar fred. ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ችግር እንዲፈታ ከዩናይትድ ኔሽን ከተለያዩ የዓለም አቀፍ ድርጅቶች ጋር ሆነን የሱዳን መንግስት ከአውሮፓ መንግስታት ከዩናይትድ ኔሽን ጋር ሆነን እስከዛሬ ለተሰራው ወንጀልና በደል ኃላፊነት ተጠያቂዎች እንዲቀርቡ ለህግ እንዲቀርቡ ሰላም እንዲፈርስ እንዲሰፍን ለማድረግ እነዚህን ጉዳዮች ከተለያዩ የዓለም አቀፍ ድርጅቶች ጋር እንሰራለን። እንዳልኩት ከኤፍኤን እና ከዩናይትድ ኔሽን እና ከአውሮፓ መንግስታት ጋር እነዚህ ነገሮች ካልተፈጸሙ ኢትዮጵያ ውስጥ ዘላቂ ሰላም ሊፈጠር አይችልም።
nödvändiga för att möjliggöra försoning och förhindra framtida övergrepp och kränkningar. Sverige och EU verkar tydligt för att processen för övergångsrättvisa ska vara gedigen, transparent och utföras enligt internationella standarder. ስዊድን ከአውሮፓ መንግስታት ጋርና ከሌሎችም የዓለም አቀፍ ድርጅቶች ጋር ሆና ኢትዮጵያ ውስጥ ዘላቂ ሰላም እንዲሰፍን ከላይ ቀደም ብዬ ጠቀስኳቸው በደል የሰሩ ወንጀል የሰሩ ሰዎች ለህግ መቅረብ እንዳለባቸው ያ ካልሆነ ግን ቋሚ አስተማማኝ አንጻራዊ ሰላም ቋሚ ሰላም ይኖራል ብለን አናምንም። Tydligt och aktivt agerande i FNs råd för mänskliga rättigheter genom bistånd till det lokala kontoret för FNs högkommissarie för mänskliga rättigheter som i sin tur stödjer den oberoende etiopiska MR-kommissionen samt i dialog med den etiopiska regeringen och andra. እንዳልኩት ከተለያዩ የዓለም አቀፍ ድርጅቶች ጋር ሆነን ከዩናይትድ ኔሽን ጋር ሆነን ከአውሮፓ መንግስት ጋር ሆነን የምንሰጠው እርዳታ ለሰላም ለኢትዮጵያ ውስጥ ሰላም እንዲሰፍን የተበደሉ በደል የሰሩ ሰዎች በህግ እንዲቀርቡ የሰው ልጅ መብት እንዲከበር ትልቅ አስተዋጽኦ እንደሚያደርግ ተስፋ እናደርጋለን። ይሄ ካልሆነ ቋሚ ሰላም ኢትዮጵያ ውስጥ ሊመጣ አይችልም። Den humanitära situationen i Etiopien är allvarlig. Landet har drabbats av våldsamma konflikter och naturkatastrofer som den pågående torkan. Sveriges humanitära stöd till Etiopien uppgick förra året till 393 miljoner kronor, vilket innebär att Etiopien var det största mottagarlandet av svenskt humanitärt stöd under 2023. ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የሰው ልጆች መብትና በአጠቃላይ የኑሮ ሁኔታ በጣም አደገኛ ሁኔታ ላይ ነው ያለው። በተለያዩ ግጭቶችና ጦርነቶች ምክንያት አገሪቷ ትልቅ ችግር ነው ውስጥ ነው ያለችው። ይሄንን ተገንዝበን ባለፈው አመት በ2023 ለኢትዮጵያ የሰጠነው 393 ሚሊዮን ክራውን ለሁማኒቴሪያን ኤድ ነው። ለሌላ ጉዳይ ሳይሆን ለሁማኒቴሪያን እርዳታ 393 ሚሊዮን ክራውን ሰጥተናል። ያንን ደግሞ ለስዊድን ከስዊድን በእርዳታ የሚሰጠው ትልቁ ተቀባይ ሀገር ኢትዮጵያ ህዝብ መሆኗን በዚህ አጋጣሚ ገልጻለሁ ነው የሚለው። I år har Sida hittills allokerat 240 miljoner kronor till humanitärt stöd i Etiopien. Sverige kommer att fortsätta att agera aktivt och tydligt för att främja fred i hela Etiopien och uppmana till politisk dialog, obehindrat humanitärt tillträde och ansvarsutkrävande för brott mot de mänskliga rättigheterna. እስካሁን ድረስ በዚህ አመት 240 ነው ያለው 240 ሚሊዮን ሰጥተናል። ግን ይሄ የሰጠነው ገንዘብ ለሂውመን ራይት መከበርን እርዳታ ያለምንም መስተጓጎል እንዲደርስ ማድረግን በተጨማሪ ደጋግሞ የሚለው ወንጀል የሰሩ ለምንድነው ለፍርድ እንዲቀርቡ መደረግን እንደ ኮንዲሽን ይወስዳል ነው የሚለው። Fru talman, 2020-talet är på många sätt ett mycket mörkt decennium. Inte bara går många delar av utvecklingen åt fel håll, fattigdom, demokrati. Men det är också ett decennium med många stora konflikter och med stort mänskligt lidande. Ibland är det nästan som att inte alla konflikter får plats eller får utrymme i den politiska debatten, i samhällsdebatten. En fruktansvärd humanitär situation får inte överskugga en annan. Och det betyder absolut inte att de är mindre viktiga. Det vi ser i Etiopien just nu är oerhört allvarligt. አሌክሳንድራ ቮልከር ሲጀምሩ ምንድነው ያሉት? በዓለም ላይ በ2023 ብዙ አሰቃቂ ችግሮች ተፈጥረዋል። ይሄ በመሆኑም ደግሞ አንዳንድ ችግሮች እንዳይታዩ ተጽዕኖ አድርገዋል እነዚህ ትልልቅ ችግሮች። ይሄ ማለት ግን በሌሎች አካባቢዎች ያሉ ችግሮች አልተፈጠሩም ማለት አይደለም። እንዲህ አይነት ነገር ደግሞ ሊኖር አይገባም። ችግር ባለበት ሁሉ መታየት፣ መጠናት፣ መሰማት አለበት ብላ ትጀምራለች። ቀጥል። Regionen som helhet är oroväckande. Och i Etiopien så har krig och väpnad konflikt varit en del av verkligheten i allt för många år. Som alltid i den här typen av situationer så blir de civila absolut värst drabbade. Att landet dessutom är hårt drabbat av klimatförändringarna med svår torka som påverkar möjligheten att odla, tillgången till vatten, möjligheten att ha kreatur. Det gör att civilbefolkningen lever under oerhört svåra omständigheter. የአየር መዛባት የአየር ሁኔታ መዛባት የውሃ መጥፋት
የተለያዩ የተፈጥሮ ችግሮች ባለው ችግር ላይ ተደማምረው ህዝቡን መከራ ውስጥ ከተውታል När fredsavtalet slöts i Pretoria förra året så var det nog många som hoppades att det skulle vara slut på krig och konflikt. Men vi kan konstatera att hela det etiopiska folket kände sig inte inkluderade i fredsprocessen och i det fredsavtalet. ባለፈው የተደረገው የሳውዝ አፍሪካው ስምምነት ብዙዎቻችን ተስፋ አድርገንበት ነበር እንግዲህ ምናልባት ጦርነት ይቀንሳል ወይ ማይኖርም ብለን ነበር በሚያሳዝን ሁኔታ አብዛኛው የኢትዮጵያ ህብረተሰብ ያልተካፈለበት ስለነበረ ይሄ የሰላም ስምምነት ችግሩ ሊቆም አልቻለም እንትላለች Amharas har under lång tid utsatts för upprepat våld i flera delar av landet. የአማራው ለብዙ አመታት በተደጋጋሚ በጦርነትና በኃይል ሲሰቃይ ቆይቷል ኖሯል Har nya stridigheter blossat upp och från Amara-regionen så får vi nu återkommande rapporter om attacker på civila. አሁን በተደጋጋሚ የሚደርሰን አማራው በአገሪቱ በሙሉ በተለያዩ አቅጣጫዎች ጦርነት ተከፍቶበት በስቃይ ላይ እንዳለ በተደጋጋሚ ይደርሰናል räder av den etiopiska militären där civila kommer till skada och många gånger även förlorar sina liv. Och hur det genom användandet av drönare genomförs attacker som dödar kvinnor, barn och äldre. የኢትዮጵያ ጦር ኃይል በሚያደርገው በአማራው ላይ በሚያደርገው ጭፍጨፋ በተለይ ህፃናት አሮጊቶች ሽማግሌዎች ሴቶች የዚህ የወታደሩ ሰለባ ሆነዋል ጦርነቱንም የሚያካሂደው ወታደሩ በእግር ብቻ ሳይሆን በድሮን ጭምር ስለሆነ በብዛት የሚሞቱት ሲቪል ሶሳይቲው ህፃናት ሽማግሌዎች አሮጊቶች ሴቶች ናቸው FN har uttryckt stor oro över rapporter om målmedvetet dödande av civila. ዩናይትድ ኔሽን እና የአውሮፓ መንግስታት ይሄ የሚደረገው በሲቪል ላይ የሚደረገው ጭፍጨፋ ሆን ብሎ ያነጣጠረው የሲቪሉ ህብረተሰብ ላይ መሆኑን ጭንቀታቸውን ገልጸዋል የተባበሩት መንግስታትም የአውሮፓ መንግስታትም Men vi måste också någonstans konstatera att det tyvärr är ganska tyst. Det här handlar om kvinnor och barn, om civila män. Det är en fruktansvärd situation och det internationella samfundet måste agera starkare. የሚያሳዝነው ግን ይሄ ሁሉ በደል ሲፈጸም ዝምታው በአለም ዙሪያ ዝምታው በጣም በስቷል የሚከፋው ደግሞ ይሄ ግድያና ጭፍጨፋ የከፋ የሚያደርገው የሚገደሉት በአብዛኛው ህፃናት ሴቶች እና ሽማግሌዎች ወዘተ ሲቪል ሶሳይቲው መሆኑ ነው Det värnas. Attackerna måste upphöra och en oberoende utredning måste tillsättas. Så jag ጦርነቱ መቆም አለበት ጦርነት ሳይሆን የምትለው ይሄ በህዝብ ላይ የሚደረገው ጭፍጨፋ መቆም አለበት ወረራው መቆም አለበት ይሄንን ወንጀል የሰሩት ለህግ መቅረብ አለባቸው fortsatt hur regeringen agerar för att öka det internationella samfundets engagemang. Tack. አቁሙ ጨረሰች ይሄ አሁን ጥያቄ በድጋሚ ጠየቀችው መንግስታችን ይሄንን የዓለም መንግስታትን አስተባብሮ ምን ለማድረግ ፕላን እንዳለው ማወቅ ፈልጋለሁ ፕላን የጨረሰችው Varsågod utrikesminister Tobias Billström. Tack så mycket för det, fru talman. Regeringen ser med stort allvar på de kränkningar och övergrepp av de mänskliga rättigheterna, internationell humanitär rätt och flyktingrätt som har begåtts i Etiopien. Vi ser med stor oro på de fortsatta rapporterna som inkommer om övergrepp och kränkningar, inte minst i Amara-regionen. መንግስት በአሁኑ ጊዜ በተደጋጋሚ የሚደረገውን በአማራው አካባቢ በአማራው ህዝብ ላይ የሚደረገውን የሰው ልጆች መጣስና ጭፍጨፋ በኃይል በጣም ይቃወማል ይሄም ኢንፎርሜሽን በየጊዜው እየደረሰን ነው በአሁኑ ጊዜ ይሄን ነገር እናውቃለን ይላል Över genomgående att oberoende utredningar görs och att ansvar utkrävs. Konkreta framsteg för ansvarsutkrävande är ett av de krav som EU har ställt för att fullt ut normalisera relationerna med Etiopien. እዚህም የተነሳ የኤዩ እኛም ሆነ የኤዩ ባንድ ላይ ያስቀመጥነው ቋሚ የሆነ እርቅ ወይንም ደግሞ ግንኙነታችን
ኖርማላይዝ እንዲደረግ ከተፈለገ ከኤዩና ከኛ ጋር ኖርማላይዝ እንዲደረግ ከተፈለገ እነዚህ የሚደረጉት የሰው ልጆች መብት መጣሶችና ጭፍጨፋዎች መቋረጥ አለባቸው፣ መቆም አለባቸው። በተጨማሪ ደግሞ ኃላፊነት ተጠያቂነት መኖር አለበት። እነዚህን ስራዎች በደሎች የሰሩት ለህግ መቅረብ አለባቸው።